Eh, batanggang dapek dek den nyo. Oh, intai durian, durian apo tido pek lah. Itulah mangantuak mah. Panek nyo nunggu durian jo Om Sunguk. Ndak ado jatuah-jatuah durian ni dah. Lah bagadang sumalaman ah. Gara-gara digigik nyamuak ah. Gapuak nyo dek eh. Mungkin ndak rasakinyo kini deh ah. Bisuak mungkin manungguan liak jo Om Sunguk. Ado jatuah eh. Rasakinyo namo ro. Ah, mandi lah nyo lu. Lah kareh baunyo. Sia ko? Apo ha? Merah-merah minum eh. Jago lah lu. Kalau eh. Pak, Pak, Pak. Pak. Eh. Jago, Pak. Ah, sia? Anak Sugeng Bule, Pak. Sugeng Bule nan apo nan, nan manjua tarompa, tarompa putuih nen? Ado ayah den jua tarompa putuih. Ko tadanga dek berang ka Pak. Manga Pak lalok siko? Ado den lalok dah. Ko den sadang joget-joget tu dah. Nampak den joget-joget dah dah. Bakaruah Pak tadanga di siang. Oke. Ndak tahu manga den siko. Manga, Pak? Duduaklah, lah sini duduaklah siko. Ni, lah latiah den, Pak. Sandiko. Itulah. Sandiko lah, Pak. Ah, deko den carito ni. Den nak carito ka ang yo. Yo. Eh, tahu ang ndak? Aden nan aki-aki paliang gagah dang siko mah. Di siko, Pak? Iyo. Di siko baduonyo, Pak, tu iyo. Indak lah, siko dah sakampuang ko sado nah. Ha, aden paliang gagah nah. Ha, den nan cubo-cubo lo paliang gagah pado aden ndak? Indak, Pak. Tu dah, ang kecek nah, kang kini mah. Ha, tu lah. Ha, tu kacamato den dang. Ha. Kacamato kayo yo. Minum dulu deh. Apo minum, Pak? Ko ado kanyambang kudo dah mah. Ah, itulah, kecek kang lah. Nah, lai tahu ang siapo? Siapo? Ah, si Ah Boncel. Nan kecek paliang bagak di kampuang sabalah ni nah. Oh, Bang Si Ah. Ah, Bang Si Ah nyo ah, sabalah ni nah. Oh, aden oh. Apo patang diang. Ah, kini lah rumah sakik diang, patah lapan ado buek yang. Apo patah, Pak? Sado patah, antah anu, ndak ado deh, nan cadiak bana, ado patah pokok ado buek nah diang. Aden nan paliang bagak di kampuang ko diang. Dah, diang. Itulah nan tarakhir lah, dah tahu kang ah. Ah, lah. Sia, Pak? Indak sia, dah, dia tahu kang, ko ah. Oh, oh. Ah, memang kadang-kadang dah lah, urang tuo urang ah. Cewek den 10 dang. Ah, jan cubo-cubo untuak manyayangi den dak? Hah? Ah, alah ado cewek ang? Lai, Pak. Bara urang cewek ang? Limo, Pak, tapi alun jaleh lai kama ka den piliah. Eh, hebat lah, dak inyo lah milih ang. Aden teh milihnyo. Eh, milihnyo. Iyo. Wah. Tu, Pak, bacewek ang kini sado, eh? Eh, wah, batanyo yang leh. Kok dapek cewek sado lah duduak di sabalah dah lah. Alah, danga manampiang-nampiang dah lah, lah, dah palok-palok dah lah. Alah, rajo dah lah. Iko dak lah pai sado dah lah, mabuk dah lah. Ka jambang kudo dah, ka jambang kuciang dah lah. Ka jambang cacak dah lah. Pai kama, Pak? Alah, pai balaki jo urang, nak manangkok utak mah. Sungguah asa nan bapanjangnyo. Utak nak setel-setel deh, ya. Eh, nak ngarati, yang dah lah pai sado lah balaki jo urang sado, nan mabuak deh lai. Tahu teh, Den. Tadi Pak mangecek, pai, Pak nyo tah, pai mamain dengan yang lain. Iyo, nan lain nan teh, pai mamain dengan lain tu, teh pai balaki namo nah. Mamain balaki babeda, Pak. Tapi den mabuak dang tanyo jo den. Ayo mah, anak sia, anak surang ayah samo teliang jayang Pak tu mah. Ayah den lo Pak kecek-kecekan. Ayah den gagah ero. Surang bini e, setia e. Nah. Surang bininyo. Beda dengan Pak. Baa lah manggih lah. 15 taun, dimo den tanamnyo, ado nan babuah. Ai, ndak baulek manggih ko yo, ndak babuah lah. Ha, lai babuah mah, lah jatuah-jatuah manggih ko lah yo. Manga lo anak dari sinan lah. Ha, lah duduak lah jo mantari tele lah. Itu manggih lah itu jatuah, sinan lah dulu. Baa lai, Pak? Guk, Guk. Manga lah siko, mantari tele ka didangan. Iduiknyo dah salasai dah. Ah, waang, Kang. Di ma ni, Kang? Eh, ang buncik baru nampak den nah. Lamak lo tai ah. Eh, paliang bagak nye, cewek 10 nye. Itu ka didangan urang tele tu. Mabuak lah, awak tangah mabuak nyo. Pulang lah lai. Ma durian nan tungguan malam tu? Ko tido nye yo, ro. Baraja masak durian lu. Oh, batonggang ai malamnyo, ko tido dapek tu. Abihan malam ko mangantuak nye mah. Yolah, pulang dulu yah. Tingga lai, Ken. Ngoi. Lai tau ang tu, ayah anda nah. Tigo urang cewek den dibawa-bawa main nah. Hah? Iyo yah. Urang mabuak lagi didangan. Jujur je lah yah. Ayolah jujur yang kini jang. Yo tigo urang nan bawa cewek mantari ko main. Hah? Den kaduan yo ka mak. Mano yah? Tu sia lah ka mambuek manggih isuak lai. Ha, mati lah, Ken. Kau cakak jo anak, eh. Ayah. Anak Pak Sugeng. Yang ma, Kang? Yang bule ini, Pak. Bukan bule, Pak. Bukan bule. Pakai mabuk lah. Bukan bule, Pak, ya, bukan itu. Sugeng bule, Pak. Pakai apa dia, Kang? Tu mangapa lalu itu? Kamar, Pak. Kalau pai balaki jo urang, lah manangkok otak mah. Iya, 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 iya. Umurnya panjang, Pak. Alah, alah, alah. Lah. Main balaki babeda, Pak. Tapi den mabuk urang tanyo jo den. Sayang mah, anak sia, anak surang, ayah samo teliang jayang pado mah. Ayah dulu, Pak. Ayah dulu. Ayah dulu. Kali dulu. Ayah dulu pakai kata ayah. Tak lah. Tibo lah sagalonyo nak. Lah bali bini tu. Tu lah bali bini tu, yang kini kah? Ini, oh.